Sab sab tuition fees rikha, biko? Tuition fees rikha? Rikha sir. Nwng khai? Ang khai order rijak. Oh, kunu ya. और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। Wngkha to sari dui ba dui bwswk? Char sir. Oh, sabas kaham no. 150 bo 1.5 lakh bwswk? Wngkha to tei sari na. Rana bihini mung tamo? Sita sir. Ta kon. Wngkha ta ano sari. Raboni bini dani mung tamo? Ang bo mangla ya. Ang bo mangla. Ang bo mangla. Hwnkhe nwng tak tei kaisa sadi. Ke banam khaila? Koi ker ke sir. Ta kon. Wngkha tamo nwng sadi. Elephant bai octopus ni banam khaidi.